sabaha kadar işte beraberdik. Beraber şarkı söyledik hatta. Sevemez kimse seni. Bunu anneme zaten bir aydır söylüyor bu şarkıyı annem için. Ama son sizi kaybetmekten korkuyorum dedi. Babacığım dedim, bu sevemez kimse seni şarkısını söylüyorsun devamlı dedim. Çok mu seviyorsun annemi? Çağırın herkesi duyun dedi. Ender bana bir şey sordu. döndü bana dedi ki, bu sorulacak soru muydu şimdi dedi. Dedim sordum dedim, çok tuhafıma gitti. Ya insan dedim bu kadar sever mi başka bir insanı? Sever tabii ki dedi. Nasıl sevmesin dedi, döndü bana böyle kızarak. Ama o şarkıyı söylerken inanın, annem, evet anneme söylüyordu. Her baktığında yüzüme hoş geldin sarı saçlım derdi, hoş bulduk derdim. Sevemez seni kimse benim sevdiğim kadar, bunu sakın unutma derdi. Unutmam canım derdim, sen söylersin bana bunu yalnız. Ben söylerim ama arkamdan bakayım kimler söyleyecek. Söyleyemez kimse dedim bunu. Sen söylersin yalnız bana. Memnun olurdu. Çok severdi beni. Çok fazla. Yani çünkü ben çok küçüktüm. 9 yaşındaydım beni sözledikleri zaman. Ki ben bilmiyordum. Ailem yeğen olduğumuz için iki amca torunlarıydık. Beni sözlemişlerdi. Tahsile giderken İngiltere'ye, hukuk tahsiline, bana bir isim bileziği takmıştı. Bunu dedi hiç unutma, ben gelip seni alacağım, sakın kimseye yüz verme, güzelmişim çok. Annene söyle, peşine düşen olursa, beni bekle, ben gelip seni alacağım derdi. Sevemez kimse seni, benim sevdiğim kadar. Sevemez kimse seni, benim sevdiğim kadar. Sevgilim sen olmasan, yaşamak neye yarar? Sevgilim sen olmasan, bu dünya neye yarar?